мэгин үмэрдэ хуртас кулатын алын сүйгүн быйыл битербит уан саастах Айдын Ахлопков бэйтигер улахан бэлэк оңохунна. Кини икки сыллаагата турорумут бир улахан сылын соругун толордо. Ол курдук Тимир Уаннах Солкобайынан 15 тыйынчатан такса суманы муньян Сотобай Төлөпен атылахан өртүн аралаабыт багата олокко кирерин бэйте ситисте. Мен мамалагым күнгө бэйэн сокой берелдер, анын печенье лаачым, уанда Ордуу хачытын копилкалар габон. Мен болтым Даяна, эмем курду хачыны муннер уанса койда. Телефон тылган багарар. Маматтан папаттан хачыны бакка бягыт мунду хачыгытынан атылга кытысып багар бу токутун. Оғыс әтті сағаттан қарчы тоқ солталағын өйден барар. Бұ сағаттан кені қарчыны сатан тұттар, мұнияр, бәйдің бағатын контролдур боллағына, кені ғайын ұлыққы сетігілі аққи болан тақсардиен үчон айдар бәлетейлер. Онтон бұй өреяғы оғы аң бастан білден тұрар жекергенің хигер еңеринер. Кені қырардағаттан бәйдің қарчы қырақырланынар мұнияр әді. Қырақыдан қырақы пилкалағатын тұзғармен мұнияның ұманы бәді бағар бұтын менеге әнатылғарды. Онна текеннеге Уон сукковайдагы расабыты кытыгар мунья бенден оннук билим муньянте икки хыл муньян 15 тыйынчаттан таарын ровно школаны бүтүрерге бетигер беле коңгон бутылка бутманы туугар горлышка тер келем барын ровно телефона жылан халбытыны ылык кайын эбен бериях бити бетин дейбит о коло до конца бүтүгер дере тиреддемден онтойбутун недеде күйдемит онук тиреддемит телефонум барын Бу курдук уан саастаах Айдын Ахлопков сылын соругун өрүү ситиһер үөрэхтээх тахсыылаах киһи боло улааттын. Кини бэйэтин саагар булгучулаах санааны ылынан багалаах түмүгүн ситиспите биир бастын колобур. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениете, Усалдан.